Lɛr in ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy lɛr kädan, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tɔ mi ji̱ ram mi liŋ thok naath kä channel mi ci jɛ jek. Go̱o̱rɛ ji̱n deri subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online. Mɛn dee lat ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ tëë mi go̱o̱rɛ dee kɔn nyuak kɛɛl. Mɛn banɛ nyuak kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ lɛr ban lat ɛ mi cɔali put naath kä Sudan tëëkɛ gua̱a̱th put kɛ thi̱n kɛ rɛy ko̱r danɔ ci rɔɔdɛ la rɛy wec kä Sudan ɛn mɛn danɔ banɛ kulɛ liŋ thi̱n. Ca lat ɛ nɛnɛ rɛy wec kä Sudan ci naath ti ŋuan puɔ̱t thi̱n. Ɛn mal ëë ca lat ɛn ɣöö dee te thi̱n kɛ kɔr tha̱a̱ŋ ti 24 ca jɛ däk. Ɛn täämɛ ŋot ko̱r wëë kɛ mi tuethɛ ci naath diaal tin te rɛy wec Sudan, tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ ɣöth kä wec mi cɔal i̱ Gezira kɛnɛ River Nile wäkɛ kä keyni tin thieek kɛ Sudan. Kä Nuɛr tin ca ŋak rɛy wec kä Khartoum, tinɛ kɛn bi kä South Sudan la kɛn la kä ben a ŋak dee duɔ̱p nɛy tin kɔn ti ci go̱r rɔ dee kɛ ben kui̱c ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ naath ti ca näk dee duɔ̱p kiɛ cɛ tekɛ ko̱r tɔɔt ci tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ka̱n luɔt yɛn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä ti̱ti̱ duŋni ɣöö mɛn ca lat ɣöö ci naath ɣöth rɛy wec kä Khartoum, ci nɛy ti ŋuan cikɛ ɣöth, cikɛ wä kä wec ɛ cɔali Gezira mɛ kä South kɛnɛ wec dɔ̱diɛn cɔali River Nile, Khartoum, wädiɛn kä River Nile kui̱c mi kiɛ kä North. Mi luni ɣöö ci naath cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Sudan tha̱a̱ŋ nath in kɔn ci duɔ̱ɔ̱p ci kɛn ɛ jek wä kɛn kä tin jiɛɛn tin wä kui̱c mi. Kɛ ɣöö ko̱r cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, ci naath ɛ go̱r ɛ bikɛ jiɛɛn. A jɛn gui̱i̱ yɛn ɛ tëëkɛ thɔrbiɛl ca rialikä ti jiɛɛn kɛn kɛ mi cia duɔ̱ɔ̱p mi cia jek la cua jiɛɛn yɛn kɛ ɣöö thilɛ mi di yɛn la̱t rɛy wec kä Khartoum. La rɛy wec kä Khartoum tëëkɛ ti ci tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö thilɛ pi̱w kä thilɛ kuɛn bä kuɛn dakä, kä jɛn cäŋ ɛn dhiecdiɛn kiɛ cäŋ ɛn bäkɛliɛn, mi luni ɣöö to tëk bɛcɛ. Kä nɛy ti kɛ nɛy kɔn tin kulɛ jiɛɛn kulɛ wä guäthni kɔn tin dee kɛ wä tëk thi̱n cɛ kɛ mɛn ci kɔn nɛn wäkɛ kä River Nile kä North kä wäkɛ kä Gezira kä South. Kɛnɛ tɔ̱ kɛ kɛnɛ kɔn in ca lat kɛ ɣöö jiɛɛn a rɛy wec kä Sudan nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ mɛn cia liŋ ɣöö ci ri̱w nɛn ti ŋuan cikɛ tɛth niɛn. Kä ca nɛy ti ŋuan ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ci ji̱ buɔ̱ɔ̱ni cikɛ ki̱th cɛ cop, kä ci nɛy ti kɔn tin lɛ ci ji̱ tɛth niɛn cikɛ kur ci kɛn cop. Kɛnɛ ti kɛ ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛn ti kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, mi go̱r ɣöö dee jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Mi ji̱ ram mi ci ruac mi ci liŋ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ruacni bikɛ cop kä nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.